Hospital Nasionál Guido Valadares rekoñese bebé ain tohar hafoin inan partu ho sezariana. Foin lalais ne'e, bankada Fretilin iha Parlamentu Nasionál, liuhusi deputada Lídia Norberta Martins, lamenta ho atendimentu pesoál saúde sira-nian iha Hospital Nasionál Guido Valadares, tanba inan partu ho sezariana no rezulta bebé ain tohar. Ligadu ho lamentasaun ne'e, Diretór Apoiu Diagnóstiku Terapéutiku Hospital Nasionál Guido Valadares, Vidal de Jesus Lopes, esplika katak situasaun ne'e akontese duni, maibé médiku espesialista sira halo kedas intervensaun, nune'e loron tuirmai bebé ho nia inan alta. Situasaun ne'e akontese duni, maibé depois de akontesimentu ne'e, doutór sira halo kedas intervensaun, no asegura kedas bebé ne'e, depois, ida-ne'e komplikasaun ida husi pasiente sira ho kondisaun oligoamnio, terminolojia médika oligoamnio, um dos komplikasaun husi ida-ne'e, ida-ne'e ami rekoñese ida-ne'e akontese duni, no doutór sira husi parte espesialidade seluk hanesan ortopédiku asegura kedas, i halo kedas nia raiu-X konfirma, i halo kedas, tau kedas nia jesu ne'e, i fila kedas, depois de loron rua tolu baixa, haruka fila kedas, i fó ona nia nota sua ne'e para determina nia loron para mai fali kontrola. Kontrola iha parte pediatria no ortopédiku nian. Vidal de Jesus Lopes mós informa médiku ne'ebé fó partu ba inan ne'e ema estranjeira ne'ebé durante ne'e halo knaar iha Hospital Nasionál. Ekipa médiku sin, husi estranjeiru mak atende, ida-ne'e loos duni. Komplikasaun mak ohin ha'u esplika ne'e la'ós fasil atu deside ida be buat ida profisionalidade, kompeténsia, médiku nia kompeténsia duni ne'e, ne'e tenke iha komisaun médika ho Ordem dos Médicos ne'ebé mak deside ne'e. Mas infelizmente, neste momento, ita seidauk bem estabelecido. Tantu ospitál rasik, ho órgaun ida dehan Ordem dos Médicos, atu haree ema ne'ebé médiku ne'e merese duni kaer pasiente modelu hanesan ne'e, nia profisionalidade ne'e iha. Karik nia komete mal prátika ruma, mal prátika ruma, hetan keixa, Ordem dos Médicos ne'e bele delega ekipa ne'e tun hodi identifika. Nia ne'e tama iha kritériu mal prátika ou lae. Ne'e, ida-ne'e ita seidauk estabelesidu. Daudaun ne'e Hospital Nasionál Guido Valadares seidauk iha komisaun médiku no orden médiku, hodi observa no identifika má prátika husi médiku sira, tanba ne'e dirijente Hospital Nasionál Guido Valadares husu ba parte relevante sira hodi kria komisaun médiku no orden médiku, atu tau matan ba médiku sira-nia servisu iha ospitál sira. Dilma Suzeti, GMN.